Aigo tenge ase esauri y'okorua amagombo. Iga tokwane nokoboko ng'a God is good and all the time. Thank you so much. Kamoranche irang'ora, kamoranche irang'ora agwo, kamoranche irang'ora agwo, agwo omokoirang'ora, Nabo ogocha okwane rikondo onye agwo kobwata amang'ana. omokoirang'ora. Ah, tegerera ekiagera Halo, halo. Tiga tokire chidageka isano mheshimiwa akwane naende baadaye omanyete nere ogotokonya gosangereria erongori amanye kobarangeria motoe erongori. Mbuya mono mheshimiwa Richumbe naende karibu. Barikiwa sana abarandia mwacha ase esauri yogotoa pole efamily abaamate twensi pi especially Your Excellency Chenwa, Your ex, Mheshimiwa ndugu yangu Joash Nyamoko ne family yonsi.